Аҳауа еиҭакрақәа ҳтәылаҿ есышықәса еиԥшӡам. Иҟоуп ҭагалан еиҳа хьҭацны ианымҩасуа, мамзаргьы аҳауа аԥхарра анеиҳау. Убас ҳазҭалаз ҭагалан раԥхьатәи амшқәа бзиан. Избан акәзар, иара анырра арҭон ашоура ахьыҟоу атәылақәа рҟынтәи иаауа атропикатә ҳауа еилазаарақәа. Аха арҭ аҩымшк рзы амш аҳауа еиҭашәеит, ақәоура иалагеит. Аҩадантәи еилыбааит акыр ихьшәашәаз аҳауа еилазаара, ара уеизгьы ишьақәгылан иҟаз аԥхарра, ашоура иаҳҳәозар, иаша уҳәозар, ашоура иара иҿагылеит. Ус ианыҟала, нас ақәақәа ҟалеит, ҳара ари амчыбжь ҳҳәеит, акыр ҳшазԥшыз, адыд мацәыс, ара Аҟәа иӷәӷәаны аԥшагьы ысит, акырцхгьы леит, иара аԥша кылҟьа иааиз, аԥша уи ирацәаны уа иҟаӡамызт, аха иахьцалакгьы 23 метр секундк ала аццакра аманы иааит. Уи даараӡа иӷәӷәоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Абас аиаҵәара аныҟоу, усҟан аҵлақәа хьанҭоуп, егьиуп, иакәым иҵегь аԥхасҭақәагьы ҟанаҵар ҟалон, аха нас ицәгьаӡам, ус ибзианы имҩасит. Цәыббрамза агәанынӡа аԥхынра еиԥш ишоурахоит. Уажәааны бжьаратәла аҳауа аԥхарра 20-21 градус рҟынӡа инаӡозароуп, аха аспециалистцәа разгәаҭақәа рыла аҳауа ԥхынгәи нанҳәамзи ирзааигәаны иҟоуп. Ҳазҭоу амчыбжь азы амш бааԥсқәа ҳарзыԥшӡам, иналак-аалакны ҭыԥқәак рҿы ақәа леир алшоит ҳәа азгәалҭеит Лариса Ахԥҳа. Арыцхә 7 рзы усҟангьы убас ҳахәаԥшуан. Аха уажәы ари иааиз еиԥш аҳауа иҿагылара ӷәӷәак ааиуаны иаҳбаӡом. Нас амш еилгоит, ари амчыбжь бзианы ицоит, егьи амчыбжьы, нас арыцхә 13 рзегьы, 13 индыркны, еиҭах даҽа ҳауа иҿагыларак ааиуеит хьшәашәак, убригьы ақәа ҳзаанагоит ҳәа ҳазԥшуп. Уантәи абас иаҵагьежьны ианымааиуа, абыржәы изааиз еиԥш, нахь мраҭашәарантәи ианааиуа, иаҿагыланы идырԥсыҽыр ҟалоит, мамзаргьы иаармышьҭыргьы ҟалоит, ахырхарҭа аҽаԥсахыр алшоит. Аҳауа еилазаарақәа лассы-лассы рҽырыԥсахуеит, убри аҟнытә цәыббрамзазы ақәоурақәа маҷым, аха убас шакәугьы аԥхарра зцу амшқәа еиҳа ирацәоуп. Цәыббра иара ус иҟалалоит, ашықәсқәа иҟныҟалахьоу рацәоуп, 10, 17 мшы инеиԥынкыланы ақәа анлеиуақәоугьы ыҟоуп убас ианыҟало. Аха сынтәа ус ҳахәаԥшӡом, иаҳа иԥхаразаауеит, аха иналак-аалакны ақәа леиуеит. Ажәакала, цәыббрамза ишахәҭоу еиԥш имҩасуеит, аха аҳауа аԥхарра 30, 31 рҟынӡа инаӡаргьы алшоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.